Sini joto media srono noro joto no siwo tini sini katal honorable CEM TTADC autonomous schedule autonomous district council bising ti katal songjang mani yagolo and noro joto no siwo sung tabuk bo thayo bachajak sung tabuk pra council biskango bhai bachajak o jagao sini kulogo tongo thiplaya sung bono thiplaya manu tan ni borong ka sini boroni bagino sung tini TTADC 6 schedule autonomous district council boroni netritno sung tini manu ni sung abo sung itihas lai buman tong haisi borong kasini thiplaya Samasaran Tripura, thiplaya Nogendro Jomatia, thiplaya Draw Kumar Riang, thiplaya Rotimohan Jomatia tai tabuni bortoman BK Rangkhol tai Sar Horina Development netrite 1967 nisimi 1984 23rd August 1984 nisimi am haike choba khaye 18 bosoni andolon khaye autonomous 6 schedule chini tai dofani bagai chini tiprasani bagai suno kaisal ren suno klangai thangmani omo sudu ajorao borok kisu wansoya je abo sudu ekjon kaisa committee tipradon bagai simia ekta sudu jomatiani bagaiya sara tirprani tiprasano rugui 18 বছরে আন্দোলন খাইমানি ইয়াগুলো जों তিনি অলাই বুমাও जों তিনি চিনি অনারেবল সিএম সারুনিয়াল নেতৃত্বে जों তিনি বরণ মুইতুনি মাংকলি হनै বংনতায় जों মুইতু খাयै বরণ जों তিনি বসাকাও তংততি सुना हामारि खाइते हनै जों তিনি বংন অরগাও বংনি मांकलिओ जों তিনি মুইতু খাইছে एनर जतन सिबो ताबोर मांगथंग काइथमसे तंगो जों बसकांगो सिनि अनरेबल सीएम सारुनियाल नेतृत्व बसकांगो तेबो मूर्ति फलक जांगनाय आबरंखा सिनि द्राव कुमार रियां ताइ सिनि सार रतिमोहन जमातिनि बरनि मूर्तिबो जों बंनि मांगथंबो जोंर काइजांना हायसि एन मोहायकेनो आं कोइनानि मुचुंगो सिनि सारात्रपनि युथ ताइ जतो तिप्रा सारना हायसि ओइता थानि सिनि 6 शिड्यूल मानमानि अमु काइसा लाइबुमा काइसा इतिहास काइसा चबानि बिसिंतिनि मान हायसि एन अ चबा बुबाग्रा ताबुक ताइसा कथां खायनानि बगै ननो आनो रिंगि दं हायसि आबुन बगै आं कोइनानि मुचुंगो जतो तिप्रा सारनो फाइदि जों पालबाक्साके सिनि 6 शिड्यूल ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउन्सिल निनि आनि उंगै जों जतन अबनो जों प्रोटेक्ट मा खायने हायसि अब जों एसे तिप्रासा हानि बसांगै अम सिनि दायित्व सिनि हानो जों रखा खायतनान बगै सिनि थिप्ले लिडार्स सनो कलां थामानि अ हानो जों कखनो पगनानि कगिया हामबाय।